Ndikulandeleni pano pa wireless komanso kanema wa Mzati mu program ya kufukula Mbiri. Inalanga dzina ndi Evans Matola. Sabata ino tili mu mzinda wa Blantyre kumene tikhali tikupitirira ndi nkhani zina zimene takhala tikuzifukula masabata awiri atatu apitawa. Koma tisana kufotokozereni omvera komanso amene mukutionera makamaka nkhani imene tikubweresereni mtsiku la lero imene tifukule mu program imene yakufukula Mbiri. Mundilole ndi landire mulendo wathu amene ndi John Gunde. Ndikulandeleni mu program imeneyi John Gunde. Tathokoza kwambiri. Moyo kwenda bwanji? Moyo kwenda bwino. Aha. Zinazo mbuya akafuna tonjezera. Koma ngati kumadzuka, kumapuma. Mwina kumathamanga kupeza katherere nkumadya. Kumango yamika. Basi kumango yamika. Kodi zafika pokudya therere? Kodi therere sizitengeranso kuti zafika. Koma kuti therere timadya basi ndichakudya basi. Mwina zinazo sitingafikire kuti kule nyama zina zoterezo. Ngati ukwanitsa therere size yathu ndimeneyo. Ndimeneyo. Tipangeza pamenepo. Tipangeza thererezo. Chabwino masabata atatu amene apitawa Amalawi tawapasira mbiri ya mtsogoleri wakale wa dziko la Uganda Idi Amin Dada. Tafotokozapo mmene anayambira, mmene anakhalira, koma tisayiwale kuti mayaka anali msing'anga. Anali msing'anga. Nkhani imene ndi nkhani imene omvera amene akutionera akuidziwa bwino maprogram angapo amene tapasira masabata atatu apitawa. Zona. Tinasala pakuti kwabwera ndege mdziko la Uganda. Komanso sitinaone kuti kodi Idi Amin Dada tamilidwe kuti wakhala ku phantho ochuluka, ulamuliro wake unali wankhanza, kodi ameneyi anatha motani? Sitinafike kumeneko. Kumeneko sitinafike. Chifukwa kuti sabata yatha ija kapena sabata ziwiri zapitazo nthawi imatichepera. Yes. Mwinanso nkhani ya nthawi ndi imene ena kumatilankhula kuti program ija ili bwino koma zikuonetsa kuti nthawi kutani kuti ikuchepa. Akumatilankhula ndithu angapo. Komanso mwina program iyo chikhala chinthu choti chosakhala bwino ngati sinditchula mmodzi mwa anthu amene anatilankhulapo. Amene tayamikira kuti iwo Sunday lina lilonse ikamati 2 o'clock amakhala ali pa Mzati TV kuti aone program imene ya Mbiri. Amene anandipatsa dzina la matinda a John Mperembe. Amene ndi driver wa minibus. Amatsatira kwambiri program ya kufukula Mbiri. Ya kufukula Mbiri. Amene ndakumana nawo chakulunzuku nanenso ndikuyendera zanga kuti ayi tikuthokoza kwa basi zina zimene zimachitika mdziko muno kapena maiko ena ife sitimazidziwa koma kudzera mu program imene ya Mbiri tikuna kuti tikutha kuona kuti dziko lathu liko litachokera kuti kapena mbiri zina zimene za maiko ena zimene sitikuzidziwa tayamba kumazidziwa kusonyeza kuti Mzati ngati television I think ndikuti ntchito yona kuti kuphunzitsa wanthu komanso kudziwitsa anthu ikutheka ndithu ikuchitika ndithu. Tiyamikire kwambiri chifukwa cha ndemanga zimene omvera komanso amene mukutionera mu matipatsa maprogram amene timakupasirani. Tiyambe sopano mwachindunji kuti tinaona masabata angapo apitawa kuti Idi Amin Dada ndi mtsogoleri wa dziko la Uganda komatu pakukhala ngati kuti mu dziko lake munabwera ndege ina yake imene sitinayifotokoze kwambiri kuti inachokera kuti ngafuna chani zinakhala motani. Mwina tiyambe pamenepo. Idi Amin anapanga ubale ndi maiko kwana ngapo. Mene amatenga dziko la Uganda Mongolanda amene nafotokozera. Anachita kulanda kwa president wa dzikolo. Zimene zija anazipanga mothandizidwa kwambiri ndi maiko a Britain. Inde iye anali ngati msilikali komanso ndi asilikali amphamvu komanso loyalty ya kwa asilikali inali yokwanira. Anazikwanitsa mu njira yotero koma kuti mbali inanso ma British ndi amene anathandizira kuti Idi Amin atenge utsogoleri uja. Ndiye kutenga kwa utsogoleri kwa Idi Amin mothandizidwa ndi ma British zinapangitsa kuti tsopano kuti Idi Amin ayambe akhalenga kuti mwana amene ma British amamukonda kuno kwa Africa. Koma vuto limene dalipo ndina kuti nene nkhani yokhudza chipembedzo. Idi Amin anali wa chipembedzo cha Chisilamu. Ndi chifukwa cha zimenezo zinapangitsa una kuti Idi Amin ayambenso kumatsamira kupanga ubale ndi maiko amenenso ali achipembe amene kapena chipembedzo cha Chisilamu chinakhazika kumeneko. Mwachitsanzo anapanga ubale kwambiri ndi dziko la Libya pansi pa utsogoleri wa Colonel Gaddafi. Ndi chifukwa china kuti Idi Amin analandira
anapanga ubale ndi dziko la Libya motsogozedwa ndi Colonel Mama Gaddafi. Gaddafi ni munthu amene sankagwirizana kwambiri ndi maiko a Britain ndi makamaka maiko ku West samagwirizana nawo. Nde zimene zija zinapangitsa kuti Idi Amin ayambe kusaka ubale ndi maiko amene anthu amene ali achipembedzo cha Chisilamu chitsanzo dziko la Libya. Nde izizi zitachitika kudapezeka kunena kuti dziko la Libya lija linayamba kutenga ndalama ndimathandiza dziko la Uganda pansi pa utsogoleri wa Idi Amin. Izi zinali zabwino ndipo kwa Idi Amin zinali zonyaditsa kwambiri chifukwa kuti dziko lake limalandira thandizo. Zimenezi zinampaso kumpangitsa Idi Amin kuti ayambe kukula mtima ku nkhani yokhudza maiko a Britain. Chimene chinampangitsa kuti Idi Amin ayambe kukula mtima kuti ayambe kuona ngati ma British si anthu ofunikiranso kwa iye ndi chifukwa cha thandizo limene amalandira kuchokera ku dziko la Libya. Komanso nthawi ina Idi Amin analipempha dziko la Britain kuti amuthandize ndi zida za nkhondo. Ndi zimene zija ma British anamukanira. Tsono chifukwa choti ma British adamukanira zimene zija zinapangitsa kuti Idi Amin ayambe tsopano kumadana ndi ma British. Zimene tsopano anayamba kuyang'ana kwina kuti pambali poti Mama Gaddafi akuthandiza dziko la Uganda. Anayambanso kusakasaka kwina kumene amafuna kuti akapeze thandizo. Ndi anayamba kulunjika maso ake ku Europe kumene tsopano analipempha dziko la Russia kuti liyambe kumuthandiza. Ndi dziko la Russia limamuthandiza Idi Amin ndi zida za nkhondo. Mene Idi Amin amathandizidwa ndi zida za nkhondo kuchokera ku dziko la Russia. Zimene zija zinayamba kumpangitsa kuti Idi Amin adzidziona kuti iyeyo ngati kule uno ku Africa kuli munthu amene ali wamphamvu tsogolo wamphamvu ndi iyeyo. Komanso anayamba kupanga support khalidwe limene gulu lotchedwa People's Liberation of Palestine limapanga. Makamaka gulu limene linali gulu limene limakonda kumachitira mtopola makamaka dziko la Israel. Komanso chimene omvera ndi amene akutona angadziwa nchonena kuti dziko la Israel munthu yokhayokhayi linali dziko limene linapanganso ubale ndi dziko la Uganda. Moti ku dziko la Uganda kuja kunali ma expatriates ma technical advisors amene amampatsa Idi Amin upangire wa kuza nkhani za kamenyedwe ka nkhondo komanso mene boma lingayendetsedwere. Nde muone nkhani ikuona kuti ikusokonekera foti Idi Amin akugwirizana ndi gulu la People's Liberation of Palestine limene limachitira mtopola dziko la Israel. Komanso dziko la Israel lomwelo likutumiza anthu ake ku dziko la Israel la Uganda amene akumamuthandiza Idi Amin nkhani zokhudza kayendetsedwe ka dziko komanso zokhudza usilikali. Nde zimene zijazo zimene zinayamba kubweretsa ngati mavuto kuti kwenikweni Idi Amin ali mbali iti. Ali mbali ya ma Israel, ali mbali ya ma Palestine. Zimene zijazo ndi zimene zinayamba kuma maiko ambiri anayamba kudabwa naye. Mwina tisanapitirire mwakambapo nkhani ya chilendo yokamba kuti Idi Amin amagwirizana ndi kagulu kena kaku Palestine limene linali gulu lochitira chiwembu Israel. Tikuyankhula pano mwina masiku posa 30 kapena kuti mwezi wadusa nkhondo ya gulu la Hamas ndi Israel ili mkati. Mwina zimenezi zikungotanthauza mongodusira kuti nkhondo imene idayamba kalekale. Nkhani ya zimene lachita gulu la Hamas kuchitira mtopola dziko la Israel sizinayambe lero. Zimene zakuyambira kalekale paja kumene kuli Israel ndi kumene gulu la Palestina limanena kuti malowo ndi awo. Komanso dziko la Israel limanenanso kuti iyayi yo malo aja ndi awo. Nde mwanjira ina gulu limene limapanga dominate kapena kuti dziko la Israel linapanga dominate kumene kujako silifuna kupereka mpata kwa ma Palestina. Ndi nkhondo imene ikuchitika apa ikungochifukwa pali nkhondo zingapo zimene zamenyedwa fama zaka za 1960 1970s kunali Israel versus Arabic countries war imene dziko la Israel linamenya nkhondo ndi maiko kwana 7. Nde maiko amene ali ku Middle East amakamaka amathandiza kwambiri ma Palestina chifukwa ma Palestina amafuna kuti akhale ndi mwayi opeza malo ku Israel ku chifukwa chamana kuti ayi inuyo malo watu munachita kulanda koma malowa historically ndi athu. Nde nkhondo ija imaoneka kuti sikuti yangoyamba lero pakhala pakuchitika nkhondo zingapo tinali ndi Gulf War mu 1990-1991 nkhani zake zimakhala ngati zolunjika ku Israel komwe sikuti nkoyamba iyayi. Nde
izi zikukamba za Idi Amin tibwere sono pamene pakuti Idi Amin akuoneka ngati ndi mthera kuwiri akugwirizana ndi gulu la zigawenga la ku Palestine komanso akugwirizana ndi dziko la Israel. Nde zimene zija zidayamba ku pamene dziko la Britain ndi mayiko ambiri aku West anadziwa kuti uyuyuyu ndi osakhulupirika komanso amene akukhala ndi khuluku chifukwa amene ife tikuti ndi adani athu iye ndi amene akutenga kuti tsopano ndi amene ali abwenzi ake. Zimenezo zinapangitsa kuti dziko la Israel lithetse ubale wake ndi dziko la Uganda. Komanso dziko la Britain nalonso linayamba kuthetsa ubale wake ndi dziko la Uganda. Chifukwa cha izi Idi Amin kumene amadalira kwambiri ndi mayiko amene anali achiluya komanso amene dziko la Russia ndi kumene amadalira thandizo lake. Mayiko achiluyawa mothandizana ndi Colonel Gaddafi amawakonda ifonde amene amampatsa ndalama zoyendetsera dziko ndi zina zoterozo. Chinanso chimene chidavuta kwambiri kuti ubale wa Idi Amin ndi mayiko ena unadzavuta makamaka pa nthawi imene Idi Amin anapanga declare imene timachita kuti economic war. Metu kamba za economic war, Idi Amin ananena kuti akupereka 90 days kwa anthu onse amene ali mdziko la Uganda koma anthuwa ndi nzika za mayiko ena makamaka nzika zochokera ku Asia. Ndipo target yake amafuna ipite kwa amwenye. Ndipo anapereka kuti 90 days anthu amene wawa achoke mdziko la Uganda. Ndipo ma business awo onse atengedwe ndi anthu achikuda. Zimene zizi ndi zimene Idi Amin anazipanga. Within 90 days. With miezi okwana 3 akhala atachoka. Ndipo izi zinachitikadi anthu ambiri amene anali achimwenye mukudziwa nzathuwa amakhala ndi mashop ngati mkalumalayi kuno ngati kwamba za mashop akuluakulu ndi amene ali m'manja mwa nzathu achimwenye. Ndi ku Uganda konso zinalinso chimodzimodzi kuti anthu aja anayamba kuchoka kuphatikiziraponso nzika zina zochokera ku Europe anathamangitsidwa mdziko la Uganda. Ndipo anthuwa poti enawa oti sakanathanso kubwerera kwawo ku Asia anati abadwira mdziko la Uganda akudira komweko ndi ena kumene amasaka ngati refugee camp yawo amapita ku Europe ndi kumene amakapeza malo ndi kumakakhala. Izi zili mkati choncho kunadzapezeka kuti chifoti ubale wa Idi Amin wakhazikika kwambiri ndi gulu la Palestine Liberation Army limene lija kunadzapezeka kuti kunali ndege ya mdziko la France imene inkachoka mu mzinda wa Tel Aviv kumene kuli ku Israel kuja ndipo ndege iyi imapita mdziko la France. Koma ndege iyi ine ya mdziko la France imachoka ku Israel kupita ku France. Tel Aviv imene ndi city ya ku Israel. Mu ndege imeneyi munakwera nzika zosiyana-siyana za mayiko ngati ena nzika za ku Europe komanso ena zinayi nzika za dziko la Israel. Ndege iyi imene imanyamuka oyendetsa ndege komanso ndi anthu ena samadziwa kuti mu ndege iyi mwakwera zigawenga zimene cholinga chake zikufuna kuti zilande ndege iji. Ndege iyi itanyamuka ndi pamene zigawenga zija zidalamula amene amayendetsa ndegeyo ndi kumuwuza kuti ulendo wake usakhalenso wopita ku France koma azitsatira zimene gulu la zigawengazo linganene kuti ayikhotetsere kwakuti. Ndipo mmenemo kuti zigawenga izi zikukambirana ndi mayiko osiyana-siyana akuno ku Africa amene ali achilu amene ali chipembedzo cha Islamu kuti ndege iyi ikatere kumayika kumenekoko. Analanda ndege asakudziwa plan kuti akafikira nayo kuti ndikukhulupirira kuti amene samadziwa kuti tikayilanda ndi tilowa nayo kuti ndiye chifoti amadziwa be kuti zitheka chifukwa anthu anali ndi mifuti. The pilot, once you've been point, if you are at a gun point sunga pangeso makani mfuti kulibe kuti ine ndiwokula mtima mfuti sipanga zimenezo. Nde ngakhale kuti plan iyo amayipangira mu ndege amadziwa kuti itheka chifukwa tikango kungomolezesa mfuti munthuyo yekha chiganizo akhoza kuchisintha. Ndipo zidachitikadi kuti mmene gulu limene limakambirana ndi mayiko osiyana-siyana lidzakambirananso ndi Idi Amin kuti ndege imene iyi ipite ikatere mdziko la Uganda. Ndege iyi idakaterade mu mzinda wa Entebbe mdziko la Uganda. Itatera mu mzinda umene wa Entebbe Uganda kumeneko. Itatera mu mzinda wa Entebbe Idi Amin ndi amene anapereka malo oti nzika zonse kapena anthu onse amene ali mu ndege muja akakhaleko.
anthu atagwidwa gulu limene la mapalestina ili chimene linapanga ozigawenga zake zinaza ku Palestine chikondi mane kuti People's Liberation of Palestine zinayi zochokera ku Palestine komweko ndiye gulu limeneli chimene chidapanga chidachionera kuti zidayamba kulanda ma passport anthu aja ndipo ananena kuti anthu onse amene ali nzika za dziko la Israel akhale paokha komanso anthu onse amene sali nzika za Israel komanso ma passport awo sochokera ku Israel nawo sanapatula ndi kuwasiya malo awo chimene gulu limafuna china chionena kuti amafuna kuti agwire nzika zonse za dziko la Israel komanso munthu wina aliyense amene passport yake ndi ya mdziko la Israel akawagwira anthuwa ndiye kuti apereke zikufana ndi zimene achitira pano kuti agwira nzika zina za dziko la Israel anapanga somoteromo kuti alikakamize dziko la Israel kuti nalonso litulutse kundende anthu ena amene anali mamembala a gulu limene la People's Liberation of Palestine chifukwa dziko la Israel limene kuti litagwiranso anthu ena mamembala a gulu limeneli ndiye amafuna kuti pachitike ngati msintho kuti pamene dziko la Israel likutulutsa mamembala a gulu limene la People's Liberation of Palestine ndiye kutinso gulu limene litulutsanso nzika zimenezi zimene anazisuka mdziko la Uganda ndipo izi zidachitika mpaka na maiko ambiri a ku Europe phatikiza dziko la France anayamba kudankhafa mu ndege iyi munakwera nzika zina za dziko la France ndipo anayamba zoyamba chimene choyambire kunali kuchitika zokambirana pakati pa dziko la Israel ndi gulu limeneli na dziko la Israel lidadzachenjera kuti mu nthawi imene amapezeka kuti ayamba kuzokambirana dziko la Israel linadzayamba kupanga plan yonena kuti angakazitulutse bwanji nzika zawo mdziko la Uganda zimenezi atazipanga kudapeza kuti usiku wa pakati pa 4 ndi pa 5 mchaka chimene cha 1973 kudadzapezeka kunena kuti mene amakambirana pakati pa dziko la Israel ndi gulu limeneli usiku wake dziko la Israel linatumiza ndege ya asilikali imene inalowa mdziko la Uganda koma dziko la Uganda silinazindikire mwachangu kuti mdziko mwawo mwalowa ndege yachilendo imene yabwera ndi asilikali nde asilikali amene adafikadi mpaka na kudapezeka kuna kuti adayamba kutsira nkhondo ndi asilikali ena amene adawapeza mpaka na dziko la Israel linakwanitsa kupulumutsa nzika zake za dziko la Israel ndipo usiku omweyo ananyamuka kumabwerera ku Israel mmene kumacha ndipo pamene Idi Amin anadzazindikira kuti usiku kunabwera anthu ndipo anthuwa apulumutsa nzika za dziko la Israel apa ndi pamene dziko la Israel linaonetsa ukatswiri wake ona kuti sizichitika kuti mupite mdziko laweni ndi kukatsira nkhondo ndi kutenga anthu anu within one night ndipeza kuti mabwerera zinthu zimene zinangati zachilendo kwa Mzati amene mwangotsegula kumene wireless yanu ya Mzati komanso kuyatsa kanima wa Mzati ndikulandireni mu program ya kufukula mbiri ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndili ndi historian John Gunde sabata ino tikufukulatu mbiri makamaka tili gawo lomaliza lofukula mbiri la mtsogoleri makamaka amene ndi wachitatu wa dziko la Uganda malemu Idi Amin Dada tikufukula tione kuti mathero ake anatha motani tipitirire ndi program yathu makamba kuti Idi Amin Dada akudzindikira kuti mdziko lake la Uganda mwabwera asilikali ochokera ku dziko la Israel ndikupulumutsa nzika za ku Israel ndikumabwerera iye osadziwa tibwerere sopano mwina amene akutimvera komanso amene akutionera akhoza kukhala ndi mafunso kuti interest ya Idi Amin Dada inali iti polola ndege imene yatenga kapena kuti yatenga ukapolo nzika zina ndege imene yalandidwa ndi zigawenga kuti ifikire mu dziko lake interest yake inali iti Idi Amin amazipanga izi chifukwa cha chipembedzo chake gulu ndalifotokoza la People's Liberation of Palestine nali gulu limene limatsela chipembedzo cha Islamu komanso Idi Amin anali wa chipembedzo cha Islamu nde mafiro kapena kuti mafilosofi amene gulu limene limakhulupirira zimagwirizana ndi zimene Idi Amin chifukwa zimene Idi Amin amakhulupirira chifukwa panali zimene timati anti-Zionism metikati anti-Zionism ndiye kuti kumakhala kuti chikhulupiriro chimene gulu lina kamba ka chipembedzo limene kuti lidzidana ndi mtundu wa Ayuda kutego zimene zimachitika kwambiri ubale umene wa dziko la Israel
ndi mayiko ena maka amene ali ku Middle East zimachitika chifukwa cha philosophy imene ya anti-Zionism yona kuti anthu achipembedzo chinawo azidana ndi mtundu wa Ayuda chifukwa cha chipembedzo chawo komanso potengera ndi mmene Ayuda anatengera malo amene aja aku Palestine. Iyo ndi nkhani ina mwina tikuzonso zakambanso kuti mkangano umene umabwera chifukwa chani kuti nkhani za malo zimakhudza kwa mwachidule interest imene Idi Amin anali nayo imachokera pa chipembedzo cha iyeyo komanso ndi zikhulupiriro zimene gulu la People's Liberation of Palestine amakhulupirira. Ndi mavuto anje amene anabwera mdziko la Uganda makamaka chifukwa cha kubwera kwa ndege imene. Dziko la Uganda linalandira ndi mavuto osiyanasiyana mwachitsanzo. Dziko la Israel linapanga ubale waukulu ndi mayiko a United States, Britain komanso dziko la France. Nde mukangokhala kuti dziko lanulo tsopano mufuna mayambe kudana ndi Ayuda. Mwenjira ina mumakhala kuti mwadana ndi dziko la America, dziko la Britain ndi dziko la France. Nde mavuto amene Idi Amin amaina kuti awayembekezere analionena kuti the moment akupanga support gulu la People's Liberation of Palestine zimatanthauza kuti Idi Amin akudana ndi dziko la America, dziko la Britain komanso dziko la France. Zimene zizakhala kuti akufuna apeze thandizo la zachuma ku mayiko amenewa sizikanatheka. Ndiye asilikali abwera atenga mzika zinakhala bwanji? Izo zitapita ndi pamene dziko la Israel nalonso linadula ubale wake ndi dziko la Uganda. Izi zinkachitika mzaka za 1976 pakati pa 3 ndi pa 4 July. Ndeti tifuna tifike kumapeto kugwa kwa Idi Amin. Chinachitika ndi chani kuti Idi Amin agwe? Kugwa kwa Idi Amin kunabwera mbali ina ndikhoza kunena kuti kunali chifukwa cha timati pachichewa timati mbalame yolukitsa imapyola chisa. Chimene tunatazana kuti kugwa kwa Idi Amin kunabwera chifukwa china kuti choulukitsa kapena chifukwa anakomedwa podziona ngati kuti iyeyo he is the master of Africa. Vuto limene Idi Amin analinalo linali limenelo. Ankaganizira kuti iyeyo is the strongest leader in Africa. Chiyambi chakugwa kwa Idi Amin ndi chakuti Idi Amin anakomedwa pa utsogoleri. Ankaona ngati sikuzakhala mtsogoleri wina. Ankaona ngati kwamba ku Africa kuno kuli katakwe odziwa chifukwa vuto limene adali nalo amakonda kupanga expose nkhani zokhudza asilikali. Chifukwa kangapo konse wakhala akupanga interview ndi atolankhani a BBC amene amatha kumaonetsa zida zimene dziko la Uganda ali nazo. Koma tibwere sopano kuti before his fall tibwere ku nkhani ya zachuma anthu ake amasangalala bwanji mdziko la Uganda mu nthawi ya Idi Amin anthu sanasangalale moti ngati imene amayembekezera. Chimene chinapangitsa kuti mdziko la Uganda mubwere mavuto azachuma ndi chifukwa cha economic war imene ndinayifotokoza imene Idi Amin anayipanga declare between 1972 and 1973. Yothamangitsa nzika za dziko kamene kuti yothamangitsa anthu a mtundu wa chimwenye. Zimenezi ndi zimene zinabweretsa mavuto azachuma. Chifukwa kuno ku Africa chifoti kumayambiriro komwe tinalolera kuti chuma chathu kapena kuti anthu a business zikulu akhale anzathu a mtundu wa chimwenye. Ndi zimene zichaiwacha anapanga dominate ma business akuluakulu kuno ku Africa. Ndi chimodzimodzinso ku Uganda kuja amwenye ambiri nkuti anali atapanga dominate ma business akuluakulu. Ndi atathamangitsa mavuto azachuma. Chifukwa ngakhale anthu achikuda omwewo amakanika kuti akhoza kuyendetsa business ngati mene amayendetsera anzathu achimwenye. Ndiye Idi Amin wakomedwa. Anthu ake sakusangalala ku nkhani ya zachuma. Wadana ndi mayiko angapo akunja. Wakomedwa pa utsogoleri wake. Kugwa kumeneku kunayenda motani? Idi Amin kuti afike sezoti wagwa mu chaka cha 1979. Zitsitso zake zinayamba kuonekera mzaka za 1977. Vuto lina limene Idi Amin adali nalo linali losapanga ubale wabwino ndi mayiko amene amuzungulira. Dziko la Uganda lapanga malire ndi mayiko ngati a Sudan, komanso lapanga malire ndi dziko ngati la Kenya, komanso lapanga malire ndi dziko la Tanzania. Nde dziko la Uganda kudapezeka kunena kuti Idi Amin mu 1977 anayamba kuganiza kunena kuti mbali ina ya dziko la Kenya
mwina pafupi makilomita okwana 32 kuchoka kumene kuli malire a dziko la Uganda ndi Kenya kukafikira mu mzinda wa Nairobi. Mbali imene yoyo ili mbali kalelo idali mbali ya dziko la Uganda. Zimene zonse zimene Idi Amin ankaganiza kuti malire athuwa pamene pathera dziko la Uganda ndi dziko la Kenya. Malire wasamene kuti athere pano. Ku Nairobi kundi kuno. Kumatika choka apo kwafika kumene kuli mzinda wa Nairobi 32 kilometers. Malo amenewa ndi mbali imodzi ya dziko la Uganda. Zimenezo zimatanthauza kuti Idi Amin akufuna tsopano kuti atenge about 32 kilometers amene ali mdziko la Kenya kuti atenge malo akhale mbali ya dziko la Uganda. Nde imeneyo sinali ntchito ya masewera. Kumene kunena kuti kunali nkhondo yosayamba imeneyo. Force mungatenge ngati maiko amatha kumenyana maybe just about 5 meters amalire. What more 32 kilometers. Nde zimenezi zimene zidapangitsa kuna kuti mtsogoleri wa dziko wa Kenya by then yes, adapeza kuti uyu tsopano chimene akufuna ndiye kuti akufuna kuti nchani nkhondo. Ndipo dziko la Kenya lidana kuti ife ngati ili nkhondo dziko la Kenya lakonzeka. Ndi zimene zija ndikuona ngati kuti Idi Amin ankaganiza kuna kuti mmene akunena kuti malire a dziko la Uganda kwafika pafupi mzinda wa Nairobi ali mbali ya dziko la Uganda. Ndiye kuti maganizo mwake amaganiza na kuti ndi dziko la Kenya likhoza kumuopa poganizira amene afotokozera kuti Idi Amin amakonda kupanga expose kwambiri zida za nkhondo. Ndi amaganiza kuti dziko la Kenya likhoza kuopa. Ndipo dziko la Kenya lidana kulakonzeka ngati ili nkhondo akhoza kumenya nkhondo ndi dziko la Uganda pofuna kuteteza malire amenewa. Mukupita kwa nthawi Idi Amin atalimbana ndi dziko la Uganda. Idi Amin akulimbana ndi Kenya. Atizili Idi Amin akulimbana ndi dziko la Kenya titero. Kuna adzapezeka kuti kunali ubale umene Idi Amin anadzaupanga umene umakhudza kwambiri iyeyo ndi vice president wa dziko la Uganda wa Kenya wa dziko la Uganda. Dziko la Uganda Idi Amin ndi vice president. Anasankha amakhala ndi vice president koma kuti ntchito zake sizimaonekera kwambiri chifukwa iye ndi amene anali patsogolo wa zonse. Ngakhala anali ndi vice president koma chili chosama amapanga ndi iyeyo. Ilo nangokhala dzina kuti Idi Amin ali ndi vice president. Koma za vice izo sizimaoneka iya. Sizimaoneka bina mango atenga machali chikoka. Mwina kapena mamali. Kudazapezeka kuti Idi Amin anali ndi vice president wake address. Ndiye ku serikali kapena kuti ku army ya mdziko la Uganda kunali magulu awiri anthu. Kunali gulu lina limene linali pambuyo pa Idi Amin. Ndiye ku serikali komwe kuja kunalinso asilikali ena amene anali pambuyo pa vice president address. Munanena maprogramu apitawo kuti ankatenga anthu ochokera ku mtundu wake kumawalemba usilikali. Ndi izi zomanena kuti gulu lina linali kwa vice president, gulu lina linali kwa president. Zimachokera pati? System ya boma mene imayendera. Tine kuti not boma koma any organization, even kuboma or any other organization. Ukakhala kuti iweyo ndiwe bwana pamalopo. Either you are deputizing the big boss, koma zimatheka zimene zijazo kuti inuyo ngati muli bwana aka ndinu vice. Mumayesabe kuntenga wina wake wa mbale wanu. Mota bwana naneso ndini mbale wanga. Bwanji mutamponya apa. Ndi malinga ndi funso lanu. Anthu awa amene anali mbali ya address, asilikali amenewa. Anali asilikali amene analowa ku usilikali chifukwa cha address amene anali vice president. Na yeso ngati office ya vice president anali ndi anthu ake amene amana kuti naneso anthu angawa tapatsani mwayi wachani wa ntchito. Ndi anthu amene adalowa chifukwa cha vice president wa address. Ndiye mwakamba kuti ku usilikali kwa tuonena usilikali wa dziko la Uganda agawanikana. Asilikali ena ali pambuyo pa president Idi Amin dada, asilikali ena ali pambuyo pa vice president Idrisa. Zinakhala bwanji kuti Idi Amin dada agwe malingana ndi nthawi iso tikaiona kuti ikuthamanga kwambiri. Ikupita kumapeto. Kugwa kwa Idi Amin kudadzabwera chifukwa cha ngozi imene idachitika ya address. Adapanga ngozi ya galimoto. Ndi atapita ku Cairo ku chipatala ku Egypt. Kagulu kena ka asilikali amene anali mbali ya address aja kuti Idi Amin abwerere ku Uganda akalandire chifukwa ndi ku chilendo akalandire thandizo la chipatala komanso ndi kwawo. Koma Yoweri Museveni adanena kuti Idi Amin kayabwera kuno wa moyo kayabwera wakufa I'll arrest him. That is what Yoweri Museveni adanena. Mmene tafikira kumapeto ndi program yathu ya kufukula mbiri
pamene timaumba mkota kupsyeda gawo lomaliza la mbiri ya Idi Amin dada amene amatipatsira mbiri. Historian wathu John Gunde wamaliza ndi maukoti abwera wa moyo abwera wakufa koma ine ndimumanga Idi Amin dada. Ndi mawu amene Yoweri Museveni ananena. Yoweri Museveni ndi mmodzi mwa president amene aloseketsa kwa basi. Amabwera ndi mawu ake onena kuti oseketsa kwa basi ona kuti ndikuthokozeni kwambiri koma kuti munalola kuti tipsyede limodzi program imeneyi. Inenso ndathokoza kwambiri. Tiyamike kwambiri. Zikomo kwambiri. Kufikira Sabata ya mawa pamenenso tidzakhale tikubwereserani program ina. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndinali ndi John Gunde mu program imeneyi yakufukula mbiri pano pa wireless komanso kanema wa Mzati. Pa kamera panali Joe Nsomera. Pirizani kumvera komanso kuonera wireless ndi kanema wa Mzati mwakoma nonse.